Hurian itu hata, tapu kamar parngiota, mare de mahita. Mari hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang dohot na yas roha, haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata parguguna so hatu dosan jala pardinggan basa. Rodi salileng nilileng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramotiho kami sian na selaon sahat rodi sadarion. Hupuji kami maho. Ala nong sahat tu kami barita nauli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na Pangulo kami. Mauliate hurok kami tuho. Ala di bagasad dami dohot hasonangat dilehon ho hatam na badiay. Saya si maroham urupi mahami mangulahon na nidokmu. Asahot rohanami jala terparangihok kami parangin na badia. Saya jari jala pay baru marohanami. Asalam ias kami rodi hasusuda ni bohal nami. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deita. Tatangi humma patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di Galatia bidutulu ayat 20 alu. Dang mardiai bardisi Yahudi mananggorik hatoban manang anak mata bawa manang paropuan aisada do hamu nas di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna atong rap mangidugo kumahita siya Tuhan debata lahom mangulahon na hobar tu patiknay. Say pargogoy mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Mari di mahita. Nah
Tato poti mado sa tanagudangi de dupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan jala amanami. Hujau kami do guarmu na badiai. Ala na targugot kami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanaik tuan wagijang doho mangod dihok kami. Asi maroham dihami. Saay patoktong marihami roha hamolateu tuho. O to di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak kami. Saytangihon mahami ho ale debata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Adong do dihita sitwa ni malim na songoni na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamod di banwa gijang. Di bahay ni tarbain ibana do panguluhon ro di ujung na akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasa nga pemadi debata na digijang. Amin. Marede hita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sedarion dienet sia buku ni Johannes bidopat mamukka mesian ayat pitu sahat rodi ayat 12 tajahama marsikat sorin. Hamu akka haholongan masih haholongan mahita ai sia debatado haholongani jalaganuk do namar holong ni roha imanang tubuh siat debata jala ditadado debata. Alam na somar holong ni roha. Dua nas kotumanda debata. Ay haholongon do debata. Sianodo gawe patar holong ni roha ni debata tu hita. Sian naong sinurat nai anak nana sasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Di bagasanondo holong ni rohai. Dada hita maka holongi debata. Ibana do maka holongi hita. Jala disuruh do anakna. Bain pardengganana paskon dosata. Hamu akka haholongan anggosongoni holong ni roha ni debata di hita. Tamama nang hita masih haholongan.
tupak maholong ni rohanai di bagasan hita. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amen. Marede hita. Taha tidak kumaha porsiaw tay songon na hina tidak kun ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian syatto di parbadia adorang soahubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat-tuban no toru dong ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lauhudlul camun de bata Jahoba amanai pargugon na sohatu dosani disima ibana pay mamulak sugot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho di hasan dosa doho di hatai na madok mulak mangulu sugot daging di halak nong mate doho di hanguluan na sora suda. Amin. Pinasahat ma partikian tukur paduan suara gabungan HKBP Karnolong las diuduti manong paduan suara kantate.
titik masa di Huriata di Bagasan Minggu. Shalom. Titing Huria Manang Warta Jemaat Minggu 22 Dung Trinitatis tanggal 10 November 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, ai songonodo holong ni rohani debata di Portibion, pola do anak nana sasadai di Lehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangaluan na sa leleng-leleng na di Ibana. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Yohanes 3 ayat 16. Nama ragam, naparjolo. Sinode Distrik. Khobar tu keputusan Sinode Kerja HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di bulan Maret 2025 nasalpu. Di hari Selasa tanggal 10 November 2025 naroon di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nama ringanan di Detavia Heritage Hotel, Jalan Letjen Suprapto, Cempaka Putih, Jakarta. Borhak do Sian Huriata, Padita Resort, Amang Padita Betnego Sirait STH. Utusan Sinode Godang, Amang Situa HT Parapat. Utusan Sinode Distrik, Amang Situa PA Pangaribuan, Dohot Amang B Nadadap. Paduahon, ujung tahun Parhuriaun. Di hari Minggu tanggal 23 November 2025 naroon, sahat mahita tu ujung tahun Parhuriaun. Patupau dodisi acara parningotan ni akan namoding manipat di bagasan satahun Parhuriaun. Mamuka siat tanggal 25 November 2024, sahat ro di tanggal 23 November 2025. Patuluhon, penutupan pertanyaan UEK. Khobar tu program ni Huriata. Patupau utama penutupan pertanyaan UEK di hari Kamis tanggal 20 November 2024 masuk pukul 10.30 WIB maringanan di gereja hina suhuton ni Huria jalau duta tama musai pertanyaan UEK di tahun 2026 naro pinangido ma tuganuk ruas ni Huriata asaro maddoho ti penutupan pertanyaan UEK lumobi tuaka punguan kor Paupaton, PHD kategorial dohot punguan kor. Ala nang bongot mahita tu ujung tahun Parhuriaun, huhut manomu-nomu minggu Adpen, jala laus domu tu pangaradeon di kegiatan Natal, marhite titingon. Pinabotohon matuhitan nasa Huria, mamuka di hari Senin tanggal 10 November 2025, PHD manang PA ni seksi kategorial dohot punguan kor, Mas Sohot Majo. Jala udutata mamuse tu tahun 2026 naro. Sermon Parhalado, sermon guru sekolah minggu, dohot akka perguruan ni punguan kor, mardalam masongon nasomal. Palimahon, tamu ni Huria, tamue ni Huria. Di minggu sadarion di permingguan pukul 30 WIB, rak mar minggu dohita dohot paduan suara gabungan HKBP Kernolong. Ni uluhon ni Amang Padita LE Manulang STH, dohot inang Situa Melkida Marbun Boru Panggabean. Nama namue nasida di Pasahat Huria tu PS Kantate dohot PS Napiri. Paonopon, seksi perempuan Huria Manang SPH. Di minggu sadarion, borhak do punguan ina Selasa patupa pangebation manopoti dongatta sahuria tu HKBP Pilla Duta Bogor. Ni uluhon ni Amang Padita Resort. Papituhon, titing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma.
Henrik Maulana Hutajulu, Ruas Naposo HKBP Cijatung, anak ni Amang Manuara Toni Sartana Hutajulu Nahinan, Tubu ni Inang, Ida Komsiah Boru Sibarani, Sian Huta Jalan Tanah Merdeka, Gang Ali Wektolu Susukan Sada, Dohot Orwana, Deborah Agustini Manurung, Boru ni Amang, Levrin R. Manurung, Tubu ni Inang, Manutun Boru Lubaturuan, Sian Huta Jalan Rawa Bola, nomor Saplonom RT 002 RW 07 Cibubur, Huria HKBP Cibubur. Pamasum-masuon di hari Sabtu tanggal 22 November 2025 di HKBP Cijatung masuk pukul 8.30 WIB. Songoni matiting nama sa ditong-atongani Huria tadi bagasan na sa mingguon, akatiting na asing, boy mata jahat di lembarat titinandong di hitabe. Sai di pasu-pasu di batama hita di sude panggulmiton ni ngoluta. Shalom. Tabigima kor sian paduan suara napiri lasu diuduti manong dohot kor sian kor ama si jantung.
Mari na kita los papasa makan pemberian sedekah roh sadari. Aku
Amini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamuaman nami nanami hita saluhut na horas madi hita. Pajupang musiate. 200 tahun nasal pumahami pidasyanon hapi Roman waing muse. Nang perasa huta hitanian, alai akka pakobasyon ni huria, masing-masing masih hobasi huria nabi. Alani hatan di debat tadi hita di parminggota sadarion, tabuat masian buku ni panulirang Maleaki, bidusada ayat sada sahatu ayat onom. Maleaki bidusada ayat sada sahatu ayat onom, songono matar surat di situ. Si Jakob do na pinilit ni debata. O mahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhiti sian pamangan ni si Maleaki. Nunga hu haholongi hamuni na Jehovah. Alai didok hamudo. Marhiti-hiti aha hamidi haholongi ho. Dasi isa dunian haha ni si Jakob ni na Jehovah. Hape si Jakob do hubahen hasudungan ni rohaku. Alai anggo si Esau nungahu hagigihon, jala hubahen akadulu nagabi halongonan, jala partalian na nungahu pasahat, tuasu aka nadi parhorsihan. Tung sura dohonon ni Edom nunganian tertaba kami, alai marhubas mahami mangulahi paudihon aka turanggong. Songono dohatani Jehovah Sebaot, nasida paulihon, aha muse mangaloha, gabi goaro ni halak na sida luat ni hajahaton, jala bangso panginonaan ni rimas di Jehovah saliling-liling na. Iko sanga idaon ni matamuna may, gabi dohono muna ma, tibuldo Jehovah sugut salpusian parbalohan ni Israel. Ikon pasangapon ni anak amana, jala anak somang tuanna, molo ama ahu di dia do hasangapoku, molo tuan ahu di dia do biar mida ahu, songono do hatani Jehovah Sebaot hamu malim aka napalea guarhu, habe lam didok hamu, marhiti-hiti aha hupalea hami, guarmi ima sahatna. Di hamu nami inanami, molo sabulus tazahat turpuhon, hira sotaboto do tu dia tujuanna. Ala hira marputar-putar, jala godang aka persoalan-persoalan naso pala ataboto. Masalahna. Alani dihamu kamanamina perjulu ikoridau tado ditik kisah di hari do dihatahon panurirang Maleaki turpo. Dung bulak na sida sian habuangan Babel. 3 hal ya kainang halak Babel, halak Israel terbuang. 2 hal ya kainang tu Mesir, tu Babel. Tu Babel ni uluhon ni si Esra dohot Nehemia. Mulak na sida tu hutana. Hola saha tu huta dibereng bagas joro ngahancur, jabuna pedang beres, berladang nang ngatarulang, segala sesuatu ngahancur. 5 persoalan. Habe didok dihaholongi di batahami, buason hancuro, buasa dang bereson, buasa dang sitong. Sa sitong na oma nuaing orong-orong ni halak secara menyeluruh. Sudi halak hira-hira songonom. Molo tohodo dihaholongi di bata bangso Israel. Buasa luason na dijajah. Kenapa dia harus mengalami penderitaan? Kenapa dia harus dihancurkan oleh Babel? Kenapa dia harus diangkut dijajah oleh Israel? Apakah Tuhan tidak mampu membela Israel? Apakah Tuhan tidak mampu menaklukkan Babel? Apakah Tuhan tidak mampu menolong Israel? Itu persoalan. Taruh orang-orang taidui. Ay mononeng sonangdo sudinasa aka halak kristenon. Ay buasa dong sahit. Buasa adong parukilon.
Ay tori pamati ni anin. Habi na susada ro hita. Ay so di bata mangaleo sahit. Hita ro batubu sahita. Hita. Jangan salahkan Tuhan ketika kita mengalami persoalan akibat dari kesalahan kita. Israel maunya seperti kita. Malomo-lomona manyanda mengului, lomo-lomona marpangalaho, lomo-lomona mangulahon, dan hobar tu lomo di rohani debata, aman-aman saja, tanpa masalah, no problem. Tapi dia bui, dan bui. Kalimat ihu haholongi ho, nina debata tu Israel. Marhitiaha dihaholongi ho kami. Boasa marsita ono kami. Boasa terbuak kami. Boasa ikut dijajah kami. Boasa ikut ditindas. Di dia maholong. Adong dosa halak anak boru. Ala dilagai o makna. Haruar may ibana sejabu. Minggat dang holong berohani homakku diawin. Mardala nibana hira 2 jum ngamulai mauas. Mardala 3 jum ngamalebe. Tapi dang ro keping. Ujung-ujung na jongjong maibana jepang ibana ma wartek. Habi hepeng dadang usai jongjong maibana bisa ngibod duti jurra. Angamale ngamauas. Habi Roma parwartekon di bereng ngagali-gali inyon anak buron. Ujung dah masuk. Tu Ilyas Cipangano tu anak buron. Ro anak buron ay soy tadahwa buasala no mumangan. Daw nagali do huida. Dung say mga di mana dok mauliate si tutu aduh cugari adong di atas di mauliate ikoni do pasahatoku horo halak batak do anak buron. Halak batak dang adong di atas di mauliatin na gudang pas itu anak tonggi. Melapatan unak korak kata itu harus berbuat. Roma parwarte korido saya hanya beri kamu 1 kali makan kamu sudah mengucapkan terima kasih. Coba ingat dulu kamu dijaga, diberikan apa yang perlu mulai dari lahir sampai besar oleh ibumu. Kenapa hanya 1 persoalan kamu minggat? Hola sahali doh dilagay bitur mardadi. Habi hola sahali doh lihat kemangan. Ngaitor dok kau lihat. Apakah kamu pernah mengucapkan terima kasih kepada mamamu, ibumu, orang tuamu, orang tiap hari, kebutuhanmu, keamananmu, pakaianmu, keperluan, semuanya ditanggung. Ya dok mau lihat Ujungna mengangguhi benesi melujungi mudak. Anggu Israel daong sarupa sama kita, dan ibu teman mau lihat nang pegudang di atas di mau lihat. Karena itu yang pertama-tama bagaimana kita melihat bahwa Tuhan itu memelihara. Unang jualah hacit ala dang sot dang hobar tulo mani rohatai pitor tadok dang di tangi ho Tuhan betang yang ta. Dang di haholong itu hani biau. Dang be. Iya be. Sitong holong ni Tuhan itu. Kita terlalu kompleks. Gudang nasa cocok turu hatta na masaon. Gudang. Songono man wae na marpungon. Isanan dong warna na rata-rata. Ison na merah, ison alang rata-rata. Molo sudi hita marabi na merah ison non olo na mahaci mata. War merah sudi. Molo sudi rata-rata buhame olo na mapitulu kita. P3. Tapi warna itu ada harmoni. Bagaimana kita membangun suatu suasana yang menarik, saling mendukung, saling melengkapi. Kalaupun kehidupan itu ada tahapan-tahapan. Tarsongon na mangani dui. Dangarok si pangano begitu ni dapat di batu huruf terlangsung mengangkat tubuh tua. Harus ada proses. Sendok ke piring dulu, dari piring ke mulut, kunyah dulu baru masuk.
Harus ada proses. Boleh saja di tengah-tengah perjalanan maul talang idahani. Dohot akan nama saya. Banyak persoalan kita hadapi. Persoalan secara fisik, secara pikiran, hati, anak-anak, keluarga, tetangga, dan sebagainya. Tetapi itu adalah harmoni bagaimana kita supaya mampu memilah-milah. Aku juga di dangarong rasahit. Neang duhita na mengudu. Neang. Aku juga di dangadong persoalan. Dohonota nama hita na jumago di Portibio. Karena itu apapun yang kita hadapi, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, unang terkomplain marungut-ungut. Ida tema-tema na tabangun di bagasa sa tahun di HKBP tahun transformasi. Kita harus bertransformasi dalam segi sudut pandang, karakter, pemahaman, perdalanan. Unang dohola mubes yang nasal puwi, pitor komplain, pitor ribut, pitor marungut-ungut, pitor idok, dak kolong berham dia. Padahal Tuhan memberkati kita bagaimana? Luar biasa. Idok Tuhan tu hala Israel. Dia mengulang kembali sejarah panggilan Abraham. Coba jo pareso, iso pungmu. Opungmu si Abraham, anaknya si Ishak. Anak si Ishak dua, si Esa do si Jakob. Buasa holan do pungmu pilit, si Esa dang. Sadar jo, nasin na rupanya. Ay patay na soaro pakai hodo tak mo nasin na ru, nasutuk na Tuhan itu. Mereka itu juga dua ini. Nung haulong iho ni na Jehovah, alay do kamu marhiti-hiti ahami di haulong iho. Da si Esa niyan hahani si Jakob ni na Jehovah. Hape si Jakob do hubahin hasudungan di rohaku. Buasa dang si Esa. Mahoro maksudnya parjolo-jolo padok ni debat tadi son. Tuhan punya hak mutlak, hak prerogatif untuk menentukan bagaimana orang yang dikasih. Dang boy kita mengatur pabahenan ni Tuhan. Dang adong data mengatur hodo pabahenan ni Tuhan. Tang boy. Nah baduahon. Ahado hore bedan si Esa doho si Jakob. Rakna seberas sa titong daw. Ay gor Jakob sendiri panipu do. Tetapi sebelum kejadian ini Tuhan sudah menentukan bahwa salah satu dari sini harus menjadi suatu bangsa yang luar biasa. Si Abraham hupaso-paso ho gabe bangso nabulun. Anaknya saya do. Hola si Ishak. Buhama terkejadian. Dunia ma terjadi. Siapa pun si Abraham mulai bangsa nabulun. Karena itu yang kedua. Berkat Tuhan jangan seperti makan cabai, begitu kita minta langsung diberi. Tetapi Tuhan akan memberikan terus menerus sepanjang waktu. Apakah sukacita, apakah hubungan sosial, apakah orang-orang di sekitar kita. Bagaimana Yakub mengalami suatu persoalan. Bari kita masih si Abraham, sahak tu si Jakob, sahak tu si Musa, 400 tahun, ini bisa terjadi. Baga-baga ini Pak. Bangsa Israel menjadi bangsa besar ketika mereka di Mesir selama 350 tahun. Anggo zaman si Jakob holan 12 anak. Dia bangsa nabulu ini. Ini yang menjadi persoalan. Karena itu yang kedua bagaimana, yang ketiga bagaimana omana cai ikos sigudu tota sanare. Dangalani hahibatun ni si Jakob asa terpilih tibana. Hak ni debata atau tertujuan tasanari hama maradima dipilih debata hita gabe inganan ni pasu-pasu. Dangalani hebat ni si Jakob, mangalana takang ni si Esau sedang di pasu-pasu ibana. Tetapi Tuhan merancang satu rancangan luar biasa bagi orang-orang. Kekristenan didok sahalak napistar ni Portibion ahli teologi. Kekristenan adalah anugerah terbesar yang Tuhan berikan bagi dunia. Idok ibadah adong tulu alasan. Nah berjolo sehali kekristenanlah yang paling banyak menjangkau manusia di dunia ini dari kota besar sahatu hutan pegunungan. Di
Di Papua dang ditadda bupatina ala yang gusituan itadda do. Dan ada urusan di pemerintahan di daerah-daerah pelosok di Papua. Ailau marhuta saya depi arisan ikut nak pesawat. Aisong depi dalam darat. Gudang depi dalam sesong ini. Itu bahan harganya bayam setanggung hargana saya ke 200.000. Ai mengangkuti ke pesawat. Baik semi. Ayah juga tuan dari Papua kita. Dan kalau yang kota bayam be. Alinarkan. Kedua, kekristenan adalah yang paling banyak membantu setiap persoalan malapetaka bencana yang ada di dunia. Dia langsung terjun kepada masyarakat. Masa bencana di Yogyakarta, orang Kristen di Jerman yang hadir. Alai halak Sleman dangadong ro ala tetangga dulu. Mehibana. Tetangga dulu saja itu. Kalau Kristen dipakai Tuhan untuk menjangkau, menghargai atau merawat kemanusiaan. Napa tuluhan mana paling hebat ini bana. Gereja mah na dikelola secara sederhana. Dan adong si strukturnya begitu luar biasa, tetapi bertahan apapun zamannya. Apapun zaman. Gereja dikelola secara sederhana, tetapi dia menghadapi perubahan tantangan zaman. Alani pilih do hitan wae enggak biasa. Si Jakob do hitan wae. Ada yang si Jakob tapu bulun, ada yang tapu bulun pada tanda perjulu. Jakob dalam arti apa? Gabi cikal bikal bangsa yang hebat, yang luar biasa. Itu yang ditunggu tuh kita. Muhammad carani, ingat mah, dilihat debat adu jaminan. Molo hebat pipino parni si Esau, nang di Baesong non, nang di Patupa, di Pajongjong istanana, di Pajongjong negarana, yakin ida muda di ikon hu hancuron. Ini jaminan bagi orang-orang percaya. Sehebat apapun kekuasaan yang tidak berada dalam Tuhan, pada saatnya dia akan hancur, dia akan dihancurkan. Dia akan berhadapan dengan kekuasaan Tuhan dengan rencana Tuhan. Dia akan berhadapan. Budu taida di sejarah Nepertibion, bagaimana kekuatan-kekuatan manusia yang merasa menjadi di atas Tuhan. Ketika Hitler menjadi komandan di Jerman, Deutsche über alles, Jerman di atas segala-galanya, dia juga hancur. Jerman di atas. Kita adalah ras Arya, ras tertinggi di dunia. Ini ibadah. Tidak bertahan begitu lama. Idi Amin di Uganda, Saddam Hussein di Irak, dan lain-lain. Itu pada saatnya akan hancur. Siapapun, kaisar yang agung, dihancur. Tetapi kerajaan Tuhan yang dimulai dari Paulus, dimulai dari Petrus, berkembang di zaman Paulus, sahatu serion hitamai. Dengan terus-menerus, sehebat apapun kekuatan dunia. Nah parpudi mangihut turputokon ahamadidok debata, macam menarik. Ayatonum suku-suku tu hitamau. Iko pasangapun ni anak-anak amanah jala anak debat. Angon halus masing-masing mau. Dakuboto alana tado ama debata gabi songon waingon agak maniaku kita nama ramau. Anggot tikiaka generasi song generasi kuna nang lansia oleh batu bapakna ay tersi di anak nai. Anggo generasi nuai kan pare keli bapakna. Bapak sih sangain dengan selesai bio. Dak boto song ni hitan namar Tuhanon wae. Ay memang itu. Molo tikidat dan sikolau di pukul guru au malapor atau bapakku tahun takangmu dui. Apa nuai unang majo? Isa guru nih patang soheba. Lapor Tuhan anak atau rir selesai do. Isi. Bagaimana kita terlalu
mau tidak melihat ama itu begitu. Padahal hubungan ama dohot anak secara psikologi macayar gas itu. Holak kita udah bun mandok debata amung. Ganuk minggu alia manami. Holak kita nomor ini. Alai da amana songo dia do. Molo amana mar holong ni roha tari dia. Ai songo do holong ni roha di debata di Portibion. Anakna nasasade. Dia berkorban, dia korbankan apapun miliknya untuk orang-orang yang dikasih. Alai songo anak kita mana tak korbaton. Kadang-kadang Tuhan itu tak suruh lau mama reso amung tak. Ade Tuhan, hingot kami doaka na tua-tua nami nuaing di ronggur di huta. Ada muda tu dia ronggur di huta, ngaronggur di huta mse. Ngaronggur. Tung tata manasida, urupi nasida, lehok kahipason. Tuhan duta suruh laukan. Nasu elusi do ola bah, nang latu samo sirau, adong kirimamu nasu ina Tuhan itu sebanua kita. Betapa kita natuk Tuhan itu dong parmuruk Tuhan ya. Bayon. Kena mar suruh-suruh. Oh pesohian aku telepon. Bapak nasohia. Nanggu telepon. Ala ni kita nama martua mahamun arong naturas nanggu hami ngayatim piatu. Martua mah telepon kamu inatalon. Mula segari telepon kamu anu boharo bapak. Unang Tuhan tak suruh. Karena kalau kita mengaku Bapak itu Bapak kita, bagaimana hubungan Bapak? Itu terbuka. Tidak ada seorang pun Bapak yang berpikir tidak benar terhadap anak-anaknya. Tetapi anak-anak begitu tuh sering tidak peduli dengan orang tuanya. Kadang-kadang anak ingin mengatur bapaknya. Coba tabayako juga di saharak poso-poso. Marumur 1 tahun. Bubur dope yalang pitoromi bana bado. Mak. Ini gak enak buburnya, kadang-kadang panggang kek dikasih, nani ura. Alenda jujuk neta bangido songon itu di bata. Dan aturan si jalo otale tabangido. Dan hak tadope, dan mampu dope. Kita tidak mampu mengolah, memakai, memanfaatkan. Karena bisa menjadi ancaman, tetapi kita terlalu meminta. Ujung-ujungnya, horadang diului. Gabihan. Itu bahari dok sijak di Jakobusi. Sasitong na martangiak kita dang naso diului di bata tangyang ta. Nasalah do tangyang ta. Nasalah. Tabangido naso mampu depe takelor. Ahmad dok Jakobus bidu tolu ayat 4. Na martangiang donian hamu ala idang majalo ala salah tangyangmu. Ala dipanggil dohamu naing pas suasai ekonomu berfoya-foya seenaknya suka-sukanya hanya memenuhi nafsu dan segala macam. Ini menjadi patokan. Ketika kita minta apapun dari Tuhan sebenarnya Tuhan sudah sediakan. So tubuh depi kita ngadong di barade debata. Apa kebutuhan kita? Tuhan sudah sediakan. Apakah makanan sehari-hari, apakah daging, apakah air, apakah segalanya sudah ada. Sudah. Dakya masohot panarihono di debat. Tetapi kita terlalu sering meminta yang kita belum mampu untuk mengelola dan untuk memakainya. Bisa-bisa itu di bahan aturan pemerintah, aturan kepolisian, dan boy. Nah di turun umur 10 itu punya SIM. Ada tidak terkontrol, tidak dewasa, tidak mampu menguasai. Atau mau tambah ini dua sudah bata, kalau nasdua dengan suku di bata, adong simubu. Ay holana dilihat kesempatan gabi asing do pengalah do nak ber. Alani buhama hita diturpuho di doksi meliaki ma damai amata dui. Mau tadok amata bohado para mauta amana tutudo manang ama hauran memenuhi kepentingan dohot kebutuhan. Atau tabukka mah tapajonok madirita tuh debat. Padua hon tuan molo di dok kamu au tuanmu di dia biarmu. Ini kewajiban seorang hamba terhadap Tuhan
Dia punya harus rasa hormat, rasa takut. Bagaimana kita mau merasa takut sama dia do? Takut dalam Alkitab biar beda jauh badang mabiar songon mabiar pajub pakko salah jolma tidak. Tetapi takut dalam bahasa Alkitab takjub, heran, bersyukur luar biasa, takjub. Pabahenan itu Tuhan. Silehon tindakan itu Tuhan. Ima halan takjub iba, heran, longang mamering bohado di bata paradi. Ala di persaurata di obaso di hamuaka manami nanami manungguli hitam. Tu minggu nanengro sahat mahita tu minggu ujung tahun parhuria. Akhir neng mendekati finish mah menunduk menurut kalender gereja. Ale bohama perdalanan ni haporsiota sial awal tahun. Elel dido liat di si. Manang nadong do perkembangan. Manang songon hatani halak batahido bocak humal yang bogas mar putar-putar di sini. Orang yang bertransformasi memahami waktu tidak secara sirkuler berputar-putar tetapi linear, dia terus bergerak maju ke depan. Lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik. Ngabur jujo pertangyangan madihi penutupan di pertangyangan minggu dihita. Sudah mahita mamareso 3 hari mahita na 1 tahun do pertangyangan. Buhama bahanota perkembangan perubahan, buhama bahanota paturihon haporsiota, holong ni rohata, parsitutuota doh debata. Jaminan ni debata tu hita urupanna pasu-pasuna parguguanna do hita. Amin martangnya kita. Maulah Tuhan debata manami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Nang mangalihat Tuhami hosa hanglua dohot lasiroha marhiti-hiti hipas jalasona kami diobason borhat siatongan ibagas nabi patubahon parminggu nami paju mar parsaura dohoto marhiti-hiti parminggu nami atong todim tordi parbadia mah mangukapi roha pikiran nami asa badia hami pajupang dohot mar parsaura dohoto pasal-pasal masalut ruas ni huriam na adong di HKBP Cijantungon. Na tunggu kami mar parsaura dohot aka ruas ni huriam na rosian HKBP Kernolong. Sudina huriam loi akan na persia di hodoi. Pakai ma parsauran yang menyop pahoton patuguhon holong ni roha. Parsauran nauli dohot na takas ala saha persiaon rak masih beta-betaan. Rap masih sunggulan, rap masih buanon dohot masih tugu-tugu tak tuaka ulau na umuri do menggan tu tek-tek kinanengro. Atong molotung jongjong pehami di adapamu marhiti-hiti aka punguan-punguan paridi ni huriam HKBP Cijantungon dohot HKBP Kernolong. Dadah holanan yang patubigihon dengan dohot tabuni suarai alai neng maka tidak kokomai. Maka tidak kun habal gaumu asinur hampasu pasung. Pabuana sari-sarihon dihaholongi di parmudu holam. Paso-paso masalhot huriam. Hatam nong tol hastu hamis tadarion. Nama jobang sombang so Israel gabe inganamu pataridahon sakak mudohot lemom. Lao si manuang na mangguli hami. Halak naung hinokok mudo hami. Naung ni jumi do hami marhiti-hiti padidion na badiay. Atong say ajari patau parbadiay mahami. Unang songo bangso Israel na majut makat maninggal hoko manudaliho. Tetong mangulu di bagasadusa. Ala yang hami marpada mahami nuaing tua dopamu. Hola koma si ihutono nami, si haposan nami, jala pangamudi dehami. Atau ngasih maruham paso-paso mahami saluhutna, si sadusa pangalausia nami mariti jis mertangay kami tuh. Amin. Tahu di timamu semarede huhut papunguhon pilihan paduahon dohot pos natal.
Nakon mapiliata martangi yang mahita. Ada di bata manamina di Banua Kijang hodo harorani saluhut seleo-leo nadenggan doho nasa uli bahasa nama uli utus. Ho pasahatami masian nanele homitu hami pilihan nami toho. Saya jalo megabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati burhon harajau murito ngatongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti hite todim. Assalamu tadahami gudang ni sile halohomi tu hami. Assalam gegir hami modok mauliat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Kijang saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaunmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongau sangona di Banua Kijang. Lehoma tu hami sadariun hanggulua siapari. Sesama dosa nami songo pandesa nami di dosa nedongan namar dosa tu hami. Unang hami toki hotu pangucunan. Palua mahami sian pangaku. Hai ho dami jalo homa pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mobuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mobuhina tuho. Jala di pasarhon madamina totodim. Amin. Amin. Sebentar, tahan. Mola tema di paduan kor gabungan di siang kernolong. Alangkah saya ita kebaktian, upang idohai matu pungan paduan suara kantate, rap doa paduan suara nafiri.
Oh, neng marputo ini na. Marputo makan na marputo. Pasu pasu honi ngoluni huria, jala pasu pasu honi ngoluni bangsa. Asa pasu pasu honi ngoluni huria, jala pasu pasu honi ngoluni bangsa. Des. Marputo may ita. Itong-atong ma siyan kernolong. Sebelah biraku ma ngantate. Sebelah siamu ma nafiri. Tujuh. Nafiri, kantate, rap kernolong asa marputo.